A ni cefen llwyfan nawr, achos dyma un o'r storfeidd ar gyfer y casgliadau celf sydd yma yn y Llyfrgell Genedlaethol, achos mae casgliadau'n cyrraedd drwy'r amser, a dyma ti enghraifft nawr. Drach ar hyn. Rhan o gasgliad, y diweddar. Margaret Jones. Margaret Jones. Oh. Map Owain Glyndŵr. Oh, mae'n hyfryd, yn diwe. Mae gymaint o edmygydd am ei gwaith i. O, ni wrth y modd efo'i gwaith i. Cyn i fi fod yn awdur, o'n i'n gweithio yn y ganolfan groeso yn Aberystwyth, a o'n i'n gwerthu printiau Margaret pan o'n i'n ifanc iawn. Cyn i fi ddechrau sgwennu, o'n i'n treulio oriau, o'n i'n mynd at y ffôn lot, ond o'n i'n edrych ar y printiau ar y wal. Mae rhywbeth hudol amdani nhw'n does. So fi farw'n 105 yn dyfe, yn gymarol ddiweddar. Do. Ac erbyn hyn, mae chasgliad preifat hi yn y Llyfrgell Genedlaethol yn rodd gan y teulu, a ti'n cael gweld yn nawr. Dwi. Morfydd Befan yw curadur celf y Llyfrgell, yn gyfrifol am dros 70,000 o weithiau celf o bwys cenedlaethol. A dyma ddrafft cynharach o'r gwaith i ni newydd weld. Morfydd Befan, curadur celf, y fenyw ryfeddol yma. Wel, mae hanes Margaret yn anhygoel. Dim ond pan oedd hi'n 60 oed, nath hi wir canolbwyntio o'r celf fel gyrfa. Nath hi ymlaen wedyn i darlunio 20 o gyfrolau. Dwi byth rhy hwyr i fi. A pha mor lwcus i ni'n cael gweld y broses greadigol fan hyn. Fan hyn ni'n gweld rhai o'r darluniau gwreiddiol nath hi creu ar gyfer y gyfrol Brenin Arthur gyda Gwyn Thomas. Felly fan hyn ni'n gallu gweld rhai o'r gweithiau nath wneud y cyfrol terfynol. A fan hyn ni'n gallu gweld rhai o'r gweithiau nath hefyd ddim wneud y llyfr gorffenedig. Felly mae'n diddorol iawn i weld beth oedd proses creadigol hi wrth creu. Sy'n neud e hyd yn oed yn fwy sbesial, achos chi'n gweld rhan o'r broses i ddim wedi gweld golau dydd o'r blaen, sneb wedi weld e. Be sy'n digwydd yn y broses creadigol dy ti? Be ti'n neud gyda'r draffti yna? Mae rhai ohonyn nhw... Fi'n llosgi nhw. Mae yna rhai ohonyn nhw, fi'n gwybod. Pam ti'n llosgi nhw? Achos mae'n preifat a mae'n hylad i deimlo yn agored iawn a mae'n dangos lot amdano ti fel person. Achos nid just gwaith celf yw hwn, mae hwn yn adlewyrchiad o meddylfryd person. A mae hwnna yn gallu bod yn anodd i ddangos i bobl. Mae'r meddwl am bod rheini'n cael i arddangos yn hala fi nerfus iawn. Hala fi dost yn meddwl yn beth ti'n rhoi matcha ni bethau. Ti'n gael ymdopiad y gael? Ie, mae'n anodd. Ond fi wastad wedi gweud, fydden ni byth yn sgrifennu hunan-gofiant. Achos mae pob peth dwi eisiau ddweud a pob peth amdano fi fel person dwi'n meddwl yn gydd yn y nofelau mae rhywun yn ysgrifennu.